có lá thọc tao mang tây cha ang to ka bera yang kai bor ano putan siklang khamo ang to dia tiwa Belbari farm ke ancer kabo yang mah kya ke ang phaim pore segon kolma mususa ang buzakha ke nok pura sekang sugrau sugoi sisik ba kyan ni bat pele bo kakja kan bat agit bat pele tongan ni busang ta kri nok nai mono botmano ke ang adra te ka puni ang phakya kana nok sugrang ma nok no suglais nongkha ke khortoi selarok si maktham kang abun pore borong mas sinika soni changni simas sinikang ano to tor sebu tongkha ning sab hne ano ang kamni chumjai ga ken phayang ang time le najak le ko cha bulang simili time emne ke satta ni kisa ayeng nai ang jenuk pro khortam taimang ni khelonda to taimang sa kerem bong ya ga mane hinge chikon kolma lathe ubi kaimela to kolmang abu segoi bong no ako khani mane khaimele ano siklai u beltola ni thaju tongo ajagan siklai an bula ke bro an bua thakani kan kongne ta khन ne jagan bua ani khoti mani bat khoti thangka angka ani current bal musung mani phatan abu thangja pura foltar phatri ja khke bat pele thangja nok deb kha patiken khaite ang to khayang ko jaga phanya ang phanyang dusman kare ang an babu khe bi khayo mane tibrama ta phaikan ka rang na ka rang ro hor chuma yam hai ang kun pate kore ang kun jang nu jang ang to Belbari farm part time job khai jong an mung kho to jibun debar ma o kamin mung kho to Tokhirai para kho to Belbari bikramol som an ba mung kho to Ranjit debar ma an umor kho tabo 30 ingjak ang to borok sini tang to efer ma khainai ang to kun phana khaima kram babu des pati kan khaite nok to kun dus ma khar kare ang ke wal me kore chunga kore ang anang deti thango phayo tongo ma hasyang ang ke wa kare ang abale sabse kang khakya blang semia abale ang bojang phakya semia bang ke nar bandan phakya bang kuila borok uro gari ba thak pa kha ang ora asuk tongo do ganti wo ganti ama songora asuk tongo kai oro kaisa sokak pa kha ayang kaisa thangka ngani busago jaga bujak tongmani buhang tala bujak tongmani ang abo hungka saisi maya ani busaba kongnai lori khapo todra ro chepan busa thoi thangka mo angka oro ni borok no phaima sari mani khalum thanga ta gari sari mani nyogo oborok aro nok busingo hungka ba ngka doga soina kha ngka doga phiok di hinungka ani busuglum busalum jak ni sakata ma tongam ti ni sakata tosu phai saimaya ang borok mak tham phaimani saimano nogo habui mak ni sukago tai masa sukagya mak ni khe kentor masa or dikhe suka kha noro bo suka ka ganti on nka sala rong nok khna ni sukak jak bong ya go manei bu phangi ko bu phang tai tam tong saimaya ang ko kong sa bu phang tong phan ma no gari ro ba nga ba sung bus kang ko da chidang nong mali ai ko la tha ka tong go para bo kong sa tong go ko ma tha borok na nyai mani bui mali ang khat khangai ko la thok tao mang tây cha ang to ka bera yang kai borok ano putan siklang khamo kokhno bagi da pati khai nai ke batam ni bagi khai ni je ham krai bagi da khai sari ramani nok deb kha kasala deb ba kha gola rok deb kha ni ang tai khungchan nok kha habya ko aro kha hap sinai khang karin kri aro an si hamya mia si wai thepari wa borok ani busa kaisa chinika ang to chini ri yang nok kholi ya kiri woi dog adum ko sikari ri tong khata nogo anya mani an dog ang ko ba si suk tong ka la thakot manai ayang tai kaisa dog lam ba kha dog khulok de ni ang tam ni dog khulok tong na ba gari khe ura ba tho ko phia ba bro gari no hurinya ang nok ni ala khabun thango
Kami ni bo mungka Tokhirai para. Ani bo mungka khonjoni. Khaiba ha borno ka raja rangjo kotra ko di nadi khni ja buino ba ko ka rangjo kotra na nyono khni ja sa raja ha amti khni ja sa am baksi borno ba ko panya blati ni borno ba sara jibon jel khanya nangnai